Цӕгат Ирыстоны экономикӕ фӕфидар кӕнынӕн спайда кӕндзысты уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕй. Санкциты аххосӕй цы уавӕр сӕвзӕрд, уый экономикӕйыл ахады. Уый хынцгӕйӕ оперативон штабы уӕнгтӕ дзырдтой ӕххуысы мадзӕлттыл республикӕйӕн. Ӕмбырд амыдта Сергей Меняйло. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсе цы зындзинӕдтимӕ фембӕлд, уыдоны сӕрты хъӕуы сӕрыстырӕй ахизын. Экономикон райрӕзты министры фыццаг хӕдивӕг Олег Быкадоров куыд радзырдта, афтӕмӕй бакуыстой закъоны проекттыл. Уыдон хорзырдӕм сахъатдзысты чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадыл. Уӕлдай ӕххуыс уыдзысты экономикон уавӕр фылдӕр цы куыстуӕттӕ бахъыгдардта, уыдонӕн. Радон хатт та Сергей Меняйло йе ргом аздӕхта, ӕхсӕнадон ахадындзинад цы базайрӕгтӕн ис, уыдоны ӕргътӕм кӕсынмӕ. Дзуапдӕттӕг министрады специалисттӕ мониторинг кӕндзысты. Уымӕй уӕлдай, бюджеты ахсджиаг хӕрдзтӕ сбӕлвырд кӕндзысты. Хъӕууон хӕдзарады къабазы архайдмӕ хъӕуы уӕлдай ӕргом аздахын. Ӕххуысы хуызы фермертӕн райсӕн уыдзӕн кредиттӕ льготӕтимӕ. Федералон бюджетӕй субсидитӕн рахай кодтой 10 миллиард сомы.